écrivain de talent s'il n'était pas mort. À sa manière, c'était un saint. Oui, vraiment à sa manière. Il a toujours été... léger. Fignant. Fémiste. Glandeur. Non seulement c'était un beau salaud, mais en plus c'était un sinistre con. Son haleine, on aurait dit... on aurait dit... Oui, mais ne dites pas ce qu'on aurait dit. C'est d'abord de vous parler. Un peu de tenue, merde. Tragique destin. On m'a foutu un cierge entre les mains. Je suis restée forcément. Ces cris de douleur. Ces appels au secours. Au secours. Je les entends d'ici. Je n'exagère jamais. Je n'ai jamais dit que je trouvais ça bien. Vous commencez à m'énerver, vous. J'ai dit que lui n'avait infligé que des souffrances morales. Et vous avez dit, Dieu soit loué. Oh, mais vous commencez à me pomper, mon Dieu. Mais t'en aides par pitié. T'en par pitié. Je vais la faire. Quel temps que je vais la faire. Oh, là, quand même. Mais j'ai mangé trop de prunes. Moi, j'en ai connu une qui avait la colique devant la mort. Eh bien, je peux vous dire que ce n'est pas avec cela qu'on faisait des héros. Si vous voulez mon avis, se répand sur l'asphalte brûlant de notre paisible et charmante cité et de danser dessus et de danser dedans et faire de tout ça à force de piétinement quelque chose d'infâme. De le voir griller, se tordre, souffrir, implorer, soupirer. Cette odeur de peau qui brûle. On l'est touché, là, comme ça. Là, simplement, la pouf, là, comme ça. Avec un oreiller rose. Des veillées funèbres, j'en ai connu. Ça, je peux vous dire que j'en ai fait. Parce qu'il en meurt, les gens, par ici. Et mettez, justement, comme des mouches. Mais des veillées funèbres au tuyau de poils comme celle-là, jamais. Nathalie, à la table. Oh, c'est épique, c'est une époque épique. C'est les Néides, c'est Homérique, c'est Ronsard à Roncevaux. Gardez-vous des mouches à droite, gardez-vous des mouches à gauche. Allô, le restaurant du Boulard-Rue. Nous sommes une veillée funèbre. Ça vous dit le fromage? Ah oui, pourquoi pas. Pas une preuve. Même mort, il faut qu'il en fasse un peu trop.